tani a tenniɣ, ayyaw tani a qaṭiɣ, ayyaw, ayyaw tani a qaṭiɣ, ayyaw tani a tiweḍ tabrat wa rijiɣ, ayyaw tabrat wa rijiɣ. Tabrat-inu yeɣri-tt Marzuq s Inexsisen, ayyaw Marzuq s Inexsisen, tamrabeḍt n Waẓu truba s imeṭṭawen, ayyaw truba s imeṭṭawen. Tasɣart-nneɣ tusa-d, nebḍa-tt x izeǧǧifen, ayyaw nebḍa-tt x izeǧǧifen, imarzagen ɣaryen, qqimen ɣa imezdagen, ayyaw qqimen ɣa imezdagen. Marzuq d abrid-nneɣ, netta yessawaḍen, ayyaw netta yessawaḍen. Marzuq d abrid-nneɣ, netta yessawaḍen, ayyaw netta yessawaḍen. Aqa-n baba yus-d. Wa d-usiɣ bac a cent-mreɣ a yessi. Wa tɛeṭṭareɣ ɣa duyu. Usiɣ-d ad cent-iniɣ cnayen n yiwaren wa. Ad cent-iniɣ min yemsan turat n yeɛdan, qa ijj ad aɛẓem tiṭṭawin mliḥ. Wa yesfaq x waṭas n tmesrayin. S uya d amezwar ruḥeɣ ɣer lmeḥkama u cehdeɣ ak Ḥasana minzi aṭas n lɛib i kis ggiɣ. U mara yectar teqbir xafi ad tawi qaɛ. Tessent baba d cent iṭɛimeɣ ɣa rexḍu. Labud ma ad ḥdajeɣ ḥedd akidi ibedd. Ad ddaɣ ussan i di tɣiman di lehna. D manaya i xseɣ ad cent-iniɣ a yessi. Jjiɣ-kent di lxir. Baba. Samḥ-aneɣ mara negga kik ca n rɛib. La a yeǧǧi. Wa tgim xef ɣa tsemḥet. Ura nessemḥay mara ggiɣ-ak ci. Melmi texsed ad tarewwḥed ad ǧǧeɣ taddart, arewwḥed. Ssitimeɣ ad tiri tceɛfed u tweyyiḍ min ɣa tɛawded. Aṭas i yiwiɣ, wa ǧǧiɣ drus tura. Ira xdenni. Teggeḍ leɛqer-nec neɣ ad teqqimed di tɣennant-nni dayek? Cu ad yawi taɣennant? Cteggeɣ rxedmet-inu, u mamec iqqa lqanun. Muḥar. Arma yeggid ajeǧǧif-nec ag Menṣur, ad d-yas iqseḥ lḥal. Ɛla kwa ǧid Menṣur niri tsekmi ddhar ddhar. Menṣur itegg ajeǧǧif-nnes di ca n lḥajet am nniwa. Sḥess ɣari. Qa mara yenna ujeǧǧif-nec a kis tegged ca n lḥajet danita, wellah ma c-reḥmeɣ. U zaydun, wa tettu ca belli Menṣur Netta ag nɣiḍen xaḍi, Allah yarḥmu. Sidi Ṛebbi inu ɛizzen, melmi ma yeɛdu ca n wass ur inu yeɛni ccet. Xači Faḍma Ḥasan, aqa ḥesbeɣ-xun a zi rḥebs ad ṭṭaggʷeḥ. Farid lla ḥess-nnes, waxxa s yeḍha ur ijjen lexbar. Yemma inu ɛizzen, c mri ufiɣ tammurt ad days adfeɣ. Mani ɣa ggeɣ aɣembub-inu kis, qa wa zemmaɣ ad days neṭḥeɣ, min das ɣa iniɣ a xači Faḍma? Wa ɣa min das ɣa tinid. Manaw-ya iqeddar-it Sidi Ṛebbi. Ḥeqqen-as yeqqes lḥal. Ad tru cwayt, iwa la ilaha illa Llah Muḥemmed rasul Llah. Xači Faḍma inu weḍḍaɣ, wellah ila weḍḍaɣ. Ḥasana nneɣ, ɛla slamtek. Faḍma nneɣ, mamec teǧǧid, mliḥ? Mani yeǧǧa Farid inu? Faḍma, mani yeǧǧa Farid? Siham, qa ad ayi-tinid ucant. Siwer-in i ca n lḥajet. Siham, jjiɣ-am Farid icma ad t-teḥḍid. Ini qa wa tucan ca. Faḍma, siwer. Tcerrxeɣ-akent a Faḍma, tcerrxeɣ-akent, jjiɣ-akent aḥenjir ameẓẓan i kennint ad t-teḥḍant a Faḍma. Mura icek di ɣa yini melmi yeǧǧa Farid. Siwer a Mura, ini. Wa, ḥeqq Sidi Busba ad yeqḍu ssalsa ila cra n azu xas necc d Marzuq walu. Min yeqqa wa? Mami d-sliɣ nican-nni? Siham, icma umi nniɣ ɛerras tayinit a Siham. Farid inu ad yeḥḍa mani ma yeǧǧa. Faḍma, mani tegga umi d-sriɣ? Awi-yi-d Farid. Farid inu mani yeǧǧa? Wa Sidi Ṛebbi inu, Farid inu mani yeǧǧa? Mayemmi akka temmut tudert inu necc? Mayemmi ɣa ffɣeɣ s lmuṣiba ad ffɣeɣ di tenneɣnit? A Sidi. Yemma! Yemma! Farid inu! Ǧǧir tkemmel tɛezzmeɣ. Ggiɣ ṣalat listixara. Ggiɣ qiyam lleyl. Uca Sidi Ṛebbi lɛalamin ur yettisir. I mani t-tufid? A sidi Mimun, di mrabeṭ n wazzu. Xalu, nuḥ dinni necc d Marzuq wa nufi ca. Ma ɣa yinni xeṭfen iḥenjan imeẓyanen tɣiman g ijj umcan. Xucek? Mani tessend mani tuɣa-t? Ak lefjar, umi kemmreɣ ṣṣala-inu marra, kkiɣ xef ijj n rxar n yiḍes. Ca sriɣ i ca iɣuyyan ttasen-d zi Sidi Mimun, iḥenjan imeẓyanen. Faqeɣ-d nxerɛeɣ. Ca ruḥeɣ din direct. Ufiɣ din ict tnayen ṭṭsen ɣar waha umrabeḍ. Ggin ltam i uɣembub. Ksiɣ-d iẓra, uca ḥejjaɣ-ten. Uca mi zid tebra, uca yawren. Uca udfeɣ ɣar umrabeḍ, ufiɣ dinni Farid meskin. Ɛafak x min kidi theggid a mu. Cchahadt-nni kidi cheded di lmeḥkama, d Farid i d-yettarrid. Necc wa ggiɣ ɣa lwajib. U tettaɣ zi Sidi Ṛebbi ad iyi-isameḥ cwayt x min tuɣa kam ggiɣ qber. Tuyad berma xafi teggred llayh-nnek. Azuxx akk uca ufiɣ ci. Maɛlik ɣa teqqimed akineɣ. Tuɣa nennum akim. Ur zemmaɣ ad jjeɣ baba weḥd-s. U ɛawed, bnadem mani ma iraḥ, taddart-ines hiya d taddart-ines. Iḍhar illa s wawar a tmeɛnid xafi zzay-s. Tanazul i tegga učma-m yugi ad am-iɣri. Uǧi bu d tanazul n učma yeǧǧan yugin ad ay-ɣrin. Učma tegga tagazt gi lweqt mi g wa ǧǧin yagazen. Iḍhar illa tisid deg wur-nnem xafi. Maca qa ɣam lɣalaṭ. Cwi ǧi bu mec d iyi-tenwid a Mina. Ɛemmas awar ur itegg bnadem. Bnadem teggen-t refɛayel-ines. Wa d iyi-tessind ca mliḥ. Ma ɣa wa d as-teqqad wanitan d aryaz, yarr-d agra-nsen zeg icet n tazzu d asen-d-tawi. Yagazen i isemḥen gi baba-tsen d ameɛḍa, netta gi tkarruṭ, inni uǧi bu d yagazen. U tamɣart i ɣa isemḥen gi temẓi-ines xuma tawi ijjen d awessa, d ameɛḍa, tenni testahǧem aktar zi taddart d cway n tmaḍ. U ɛawed raḥ a ccɣer-inek, necc manaya itxewwaj-ay. Imara nniɣ-am qa tɛejbed-ay. Ad ak-iniɣ raḥ a zuc ict nneɣni, necc ur dak-ṣeǧḥeɣ ci. Imara nniɣ-am qa necc xseɣ ict am cem. Ad ak-iniɣ raḥ a ccɣer-inek. Qa ssawareɣ nican, waǧi tqessaɣ. Ula d necc ssawareɣ nican. Ac m-jjiɣ ad txarṣed x lxaḍar-nnem. Necc wa tqeǧǧiqeɣ ca. Jjiɣ cem di rxar. Ssalamu ɛlikum. Necc d Muḥemmed n Ɛellal Ssiklis zi Sbanya. Necc farḥeɣ aṭṭas rami ṭṭfeɣ tabrat-nnec. Maca farḥeɣ aṭṭas, aṭṭas rami i di-tessekked landris n baba. Tqa diɣ cekk ij uqadis ira ǧǧaɣ n ɣur. Ssitimeɣ yemma ad tiri mliḥ. Ini-as aqa tiwecca ad geɛdeɣ ɣer Fransa ɣer baba. U mara ictab, ini-as ad narkuḥ marra. Seǧǧem xas aṭṭas, aṭṭas. Aqa ssekkeɣ-as-d ij n manda x isem-nnec. Ɛafak ṣarref-it tewced-as-t. Maca ɣak a cekk iẓar iref-nni n lmujrim n waryaz-nnes. Aqa ad as-t-ikkes. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akic Ɛellal Lbeɛɛaji itwassnen s Ɛellal Ssiklis. D amezwar, tqa diɣ cekk x tabrat-nnec d rexbar i day tewcid. Tabrat-nnec tessendef-ayi deg ij uyezzim d aqdim, tuɣa nḍerreɣ-t deg wur-inu. U nḍerreɣ akis qaɛ min ɣas iqqnen. S uya, xseɣ ad ac-iniɣ samḥ-ayi aṭṭas. Qa necc wa ɣari dinni iqqim ḥedd a ɣas d-aseɣ. Uma i din, xa ad as-d-ssekkeɣ kunṭra ma ḥedd a ɣari d-yas. Wa tettuɣ ca ad ac-iniɣ ɛafak x landris n Muḥemmed-inu i day tessekked. Xseɣ ad ac-iniɣ ɣar unekkar, qa cekk d ij uterras d aṣebḥan. Am wi xak ttɛawaden ura d iwdan n ddcar. Ssekkiɣ-ac-d ij n ssram iɛizz, waxxa wa cekk ssineɣ. Mbruk, akka ad ɣur ɣer rxedmet. Manaya marra zi rxar-nnec a Ssi Menṣur. Tqadac aṭṭas x marra tizmar i k-id-iheggi. Ɣaneɣ ij n wawar icna, neqqar-it x min tegg rxir di ḥedd. Neqqar-as min dac-aɣ nar di rxir. Awar aqa waḥed zik sriɣ. Maca maɛlic, ssneɣ illa cekk ɣak awar. Ṭabbi d uxic rexbar ad ac-d-awiɣ. Ajj-aɣ ad tayḥed akk uzeǧǧif-nnec. Maca wa ntɛeṭṭa nebda rxedmet. Yus-d ɣari lmudir. Ad tini d axmi yessen ca n ḥajet dinni jar-aneɣ necc d cekk. Inna ca niɣ? Inni qa Menṣur wa itegg ca yamni fi sabil llah. Wa ɣas lḥeqq. Inni ɛawed qa cekk inɣi-n rxaḍer. Imi di teqqaḍ xuya wara? Nniɣ-ac-t minzi inna-yi-t waha. Usreɣ ɣari mliḥ a Marzuq. Necc ɛad wa d-ixriq bu ca n mmi-s n 9 chur i di ɣa yessigguden. Sejjel-it mliḥ di leɛqel-nnec. Min dac-nniɣ x twarat-nni a Ɛdud? Ha? Wellah ma ufiɣ-t a Mḥemmed. Cuf, qa tennid učma. Qa wa zemmaɣ ad teɛduɣ. Waxxa ɣa yemsaɛ min ɣa yemsaɛ. Wellah ma nwiɣ ad t-wteɣ, qa netta i d-iɛanna a Mḥemmed. Cekk truḥ tjarret-id amcan texsit, qa dayi wellah ma t-wteɣ. Ini-as ɣari tedwer a Mḥemmed, axs. Ac tedwer? Ɛizz xak. Acuf, ɣak ar ssuq i d-iggwan. Ma tfehmed niɣ lla? Ac afeɣ teǧfed-as, niɣ a xac ssazgeɣ tuda-nnec. D arrac. Marzuq, ruḥeɣ ɣak ɣa lbarid wa cek ufiɣ. Uca usiɣ-d ɣak ɣa taddart, cra sqaqubeɣ xak walu. Ma tusid-d uhan? Twariɣ-c tfarḥed. Ma ɣa wa ɣak bu rexbar. Ḥasana taggʷeḥt. Iwa nit ijj n rexbar d aṣebḥan. Ziɣ netta cenna mara usid-d ɣari ɣa taddart ma ḥedd ad iyi-t-yini. Wa ijj n rexbar nneɣni d lemliḥ. Farid yufa-t Si Muḥend. Wellah la ura d wanitin d rexbar d lemliḥ. Raja yat minut ad afeɣ taddart, ad ffɣeɣ uca ɣas nraḥ. Waxxa. Marzuq. Tban-i dayd wa tjiǧi ca. Yak ma xewjeɣ cek umi ɣak d-usiɣ ɣa taddart? La, la, wa qa ca yamni. Ɣas iɣ cwayt wa. D acu n ijjen issen ad yari niɣ ad iɣar mebra Ɛebderraḥim d Si Muḥend? Muḥal, mani ɣa ɣan? Qa tamzida i xaneɣ d-yusen, tigguca n 10 kilumitr. D acu n ijjen niɣ ca n ijten, itara tibratin, itejja-tent-id s adu tewwurt n taddart. Wa itiri ɣa ca n ijjen zi tnayen-nni waha. Yak ma ssaggaden cek? La, la. Zeɛma d manaya wa d ijjen ca daysen cekkeɣ. Nzi win i d-itarin tibratin-a itɛawan-ayi wa. Hac iɛawen? Mac gga iɛawen-a? Ticca ca n rexburat wa. Iwa qa ɛla ḥsab rexburat-nni ɣa tessen mani tnin niɣ lla. Mamec wa fhimeɣ. Rextu tibratin-nni d ac d-ssekkan. Ma ssawalent xasen, ma feṭṭḥent-ten niɣ lla. Ɛla ḥsab mamec ɛeqreɣ lla. Maca ticna rexburat x Menṣur d Mara min itegg. Iwa min yeqqimen ɛad wa tefhimed. Qa yeḍhar refɛa-ya ca n ijjen zzaysen waha. Tiri d ccma zeɛma? Nec? Wa tidet wa nec qa cekkeɣ dayem. Ma ɣa yenna-c xafi ca ḥedd ssneɣ ad ariɣ niɣ ssneɣ ad ɣareɣ? La. Maca ɛawed ɛla ḥsab Mara min d-itewqiɛen, kulci izmer ad yili. Ɛni ssneɣ ad ariɣ niɣ ssneɣ ad ɣareɣ? Qa taf usiɣ-d ɣak u ɛawdeɣ-ac kulci nna hra ma ɛeddbeɣ ixef-inu ad ac-d-ariɣ. Iwa, ssineɣ. Ad twarid a bu Najuf n tuksa min itegni. Nec qa ṣafi ssiɣ ifassen-inu ɣar ujenna. Yak ma d cek i ixeṭṭfen iḥenjan imeẓyanen u xa tebbat-aneɣ da. Ṣafi, tarreglam xafi ɛawed. A sidi, ntiqq-ic marra min dax tennid. Maca qa ɛad ur tessiwred ca x tmamit-nnec. Ssedḥiɣ, ɛad wa k-ssiwreɣ. Netta bu Najuf n tewsaɛ deg rḥya. Tessned? Tiwcca qa ad xeḍbeɣ Siham. Ac awiɣ aki. Ad zeg-s ak rẓmeɣ tawwart akis ad tessiwred. Iwa nec twariɣ. Ǧmi ɣa twarid cek. Cek zid akid-i wa. Ɣa raḥ akid-s. Ma tfak-iyi raḥ rad nec mbeɛd. Ulac ka tɛawded. Wah, ima tmercem ɣa kenni wah. Sama stani tɣaǧa qa cwartiya. Ict n ɛalaqt teqqen ɣa ijj waryaz nneɣni. Wellah illa farḥeɣ-am aṭṭas. Sebḥan Llah, xmi d-tettas lefraḥ, tettas-d g ijj n twara. Ura necc a Ssi Marzuq, farḥeɣ-ac s waṭṭas tedwred ɣar rxedmet-nnec. Lɛuqba ɣari ad yaggweḥ Muḥemmed-inu, ad farḥeɣ ula d necc. Oui, min tuɣa xedmeɣ ɛawed? Tuɣa tewqeɛ. Muḥemmed-nnem issekk-am tabrat. Mamec iǧa? Ixneq-t mliḥ? I melmi d ɣa yaggweḥ? Aqa-m issekk-am-tent-id netta. Inna-m aqa-t mliḥ, u ittseǧǧam xam aṭṭas. Yemmi-inu tsayen u txarṣ g yemma-s. I melmi d ɣa yaggweḥ? Lla wa d-itreggweḥ ca. Rexxu ad iruḥ ɣa baba-s ɣa Fransa. Maɛlic a Faḍma-nneɣ. Ata ɣa ḥenjar ad isserqeḥ iẓuran, ad issemsag arwac-nnum, in ca Llah. Iwa ya menni nessitim marra. Waxxa Ɛellal ɛad yisi cwayt deg wur-nnes. Ma uran-t-id tabrat-nni? Wah, zeɛma tuɣa uriɣ-asen ijj n tebrat tura ten-yeɛdun. Qa tiri d ḥedd yarezzu xafi. Teqqim di Siham meskina. Nnan-ayi Siham tiri-kem danita. Wa ssineɣ min tanid. Necc d Ḥusam, uma-s n Cɛayeb, mmi-s n xači-s n Siham. Cek ay itirin di Hulanda. D wenni netta. Siham meskina, araḥ ar seg wami temmut yemma-s, tiri kidi danita. Zid ɛdu, tfeḍḍel, merḥba bik. Siham, as-d qa ad awiɣ-am uzzun. Iwa ɛdu seččem x mmi-s n xači-m. Amnaɣ teqqimt tbedded ni. Ɛdu teqqim d Ḥusam. Necc ad raḥeɣ. A sidi, ɛla slamtek. Cek qqan-ayi Marzuq, facteur n jdid. Tcerfin. Jjiɣ-k-in di rxir.